El bruxismo o el apretamiento de los dientes. El bruxismo está referido a aquella reacción que tiene nuestro organismo, tal vez causada por el estrés, las preocupaciones o tal vez por parásitos de diferentes causas, que consiste en sobar o frotar la superficie de los dientes, tanto de arriba como los de abajo, trayendo como consecuencia un sinfín de malestares. Al momento de nosotros apretar nuestros dientes arriba y abajo de manera inconsciente, vamos a traer como resultado contractura muscular. La musculatura masticatoria, que constantemente está siendo presionada, se va a ver adolorida cuando dejamos de contraer o de frotar nuestros dientes. La musculatura masticatoria está relacionada con músculos de la nuca y por lo tanto presentamos también dolor en la nuca y también en el cuello y contractura muscular y muchas veces tortícolis. Otras veces esta musculatura masticatoria también está relacionada con los músculos de la frente y también presentamos dolores de cabeza muy frecuentes. Además, por el excesivo apretamiento que se hace y en la mayoría de las veces durante la noche, el paciente amanece con dolores de cabeza frecuentemente. Ahora, otro de los tipos o manifestaciones que va a tener el bruxismo son los desgastes de los dientes. La superficie de los dientes se va a ver eliminada y muchas veces va a desaparecer al extremo de quedarse solo las raíces de los dientes expuestos en la boca. ¿Qué tipo de tratamiento debemos de tener para el bruxismo? Depende del tipo de bruxismo que tengamos. Si tenemos bruxismo en la mañana y somos conscientes del apretamiento de nuestros dientes, pues debemos evitarlo. Y una forma de producir la relajación de la musculatura para no estar en este proceso de apretar los dientes es a través de factores o elementos que nos distraen la mente, como por ejemplo poner la lengua en el paladar. Es un elemento que distrae la mente y usted ya no va a estar apretando los dientes o hacer otro tipo de actividad. Luego, si el apretamiento o el bruxismo es nocturno, lo que debemos hacer es usar una placa neuromio-relajante. Neuro para el sistema nervioso, que se afecta a través del apretamiento de los dientes, mio, musculatorio, y obviamente relajante para que dejemos nuestros músculos y nuestros nervios de estar comprimiéndolos y apretándolos y así produciendo o evitando el bruxismo. En los niños es normal que se produzca el bruxismo, rechinamiento o apretamiento de los dientes, en la mayoría de los casos, pues los niños, a medida que van saliendo sus dientes, nuestra fisiología bucal hace que los dientes encajen perfectamente y como los dientes, entre comillas, nacen nuevecitos, tienen que adaptarse al sistema masticatorio. Por lo tanto, aquellos dientes que están muy filuditos o muy grandes, los niños tienen el sistema de compensación de rechinar los dientes en la noche, frotar los dientes y así toda su masticación encaja perfectamente. Pero si continúa en exceso el bruxismo, debe usted llevarlo a su pediatra, pues puede tratarse de otros factores como puede ser el estrés o problemas intestinales. Si usted desea ser atendido por especialistas, visítenos en nuestros 4 locales: Avenida Goyeneche, número 329, segundo piso; Calle Peral, número 217, segundo piso; Avenida Ejército, número 506A, segundo piso; y Urbanización Magisterial H9 Humacollo, al costado del Estadio Humacollo. Muchas gracias y hasta luego.